I think I've had a quality education at DIS. I think I mostly attribute that to the small discussion-based classes and the accessibility of the teachers. Je pense que DIS m'a appris à être organisée et à être indépendante, ce qui est très important pour l'université plus tard. Un prof qui m'a beaucoup marqué dans mon expérience à DIS, c'est Madame Jadrios. Elle a su me faire aimer la langue, donc l'espagnol, et ça m'a ouvert vers le monde et vers une autre culture. I would like to give a special thanks to Mrs. Tomlinson. I've had her as a teacher since 6th grade, and I think my confidence as well as my writing and presentation skills have gotten so much better as a result. Well, I would like to be a doctor, so when I go to university I'd like to study microbiology, biochemistry, and I think that DIS has helped me because they've put such a strong emphasis on the sciences. We've learned how to connect different subject areas throughout our time here at DIS, and especially during the International Baccalaureate program. We get a great sense of global mindedness. We're surrounded by so many different cultures and different perspectives. À DIS, en fait, ça a la particularité en fait d'avoir une section baccalauréat français. Donc ça fait que on suit les mêmes études qu'en France. Donc si on a commencé des études en France, en fait on va continuer sur la même lancée en étant à DIS. Donc c'est-à-dire que moi je retrouve des mathématiques, de la physique, et ça c'est des matières qui vont vraiment se servir plus tard. DIS has prepared me very strongly for sciences, the teachers and just the lab equipment overall. Et DIS, c'est une école réputée pour l'école et pour de bonnes notes, beaucoup d'excellents passages aux épreuves anticipées au bac. Donc je pense que ça m'aide à rentrer à l'université préparé pour prendre les classes les plus difficiles, et puis c'est pas que l'université, ce sera aussi dans la vie. I have to say the IB diploma program has really prepared me for college and university because it's an extremely rigorous program. Un grand merci à DIS.